They say Kabiyesi don already dey blame Queen Naomi for the things wey dey happen around their two. E don already dey blame Queen Naomi, say na Queen Naomi gogo na im dey cause make their two dey separate, dey go far. Say na Queen Naomi na im dey lead and dey go to all these women. Na Queen Naomi dey send am, "Go ahead, go ahead." At the end of the day, e go still come vex. Hey! Welcome back to my YouTube channel, my wonderful people. Hope say una dey alright. If na the first time you dey join us to this space, we say welcome o. Na here na we dey drop all the hot hot gist about wetin dey happen for the internet and for Palace of Ife. No forget to subscribe to the channel, like our video, drop a comment, turn on the bell notification so you get notified as soon as we drop gist. Ama, no be small matter o. Before we continue, our old subscribers, we say thank you very much. We appreciate you. God bless you. Dem say Kabiyesi dey vex o. E don provoke for Queen Naomi. Say, what is it? Eh? E say e no like as e dey do o. Say, what is it now? Why she dey always put mouth for inside all these women matter, knowing say she no fit say no to her? Say e don already talk say Olori Ashley pikin, e no dey do child naming ceremony or anything. Say make Olori Ashley go find who give her belle. Make e, excuse me, make e find the person wey dey in charge of the pregnancy, wey get the pikin, wey donate sperm to her, make e go find the person, make e take over. Say why must he go through it? Na im Queen Naomi dey convince am say e no make sense, this one wey you dey talk o. Say make Kabiyesi do the needful. Say make e no because of anything come dey leave innocent pikin, dey put innocent pikin for talk. Say that child no follow for the problem o. Say the child just dey, e come this world, e no do anybody anything. Say make Kabiyesi no involve am for the matter. Say if Olori Ashley wrong Kabiyesi, say make Kabiyesi and Olori Ashley settle their matter. Say children na gift from God, and make Kabiyesi know that one, carry am for mind. Say make e agree do the naming ceremony for the pikin o. They say na Queen Naomi na really dey cause all these things true true. Because why you dey always advise Kabiyesi on all these ones? They say even Kabiyesi dey tell am say na so she take do for Queen Olori Tobi Philip own too. Now Olori Tobi Philip come back inside palace, e carry the whole universe enter. E carry the other Oloris, dey carry back, join am for back, dey come. Na im people don dey ask say Kabiyesi no see them when they come inside. Was him himself not supposed to give order so that that kind of thing no go happen? As they come inside, wetin him don do to comot them back from inside the palace since? Say Kabiyesi dey find who to blame. Na wetin people don talk. They say Kabiyesi dey find who to blame. E no just wan dey carry the blame on him own. E wan dey blame other people for the matter. Because why Kabiyesi go dey blame Queen Naomi for this matter like this? Some other people don talk say Queen Naomi sef no dey try. Wetin make you dey encourage Kabiyesi to bring back all these people to the house? Why you dey encourage Kabiyesi for inside this kind of things? You wey suppose dey talk say no, make we do DNA test first. You say no, make dem bring pikin come do DNA. Because they say Queen Naomi tell Kabiyesi say, even if the pikin no be your own, still give the pikin name. You be king na. Give the pikin name in advance. Anything wey happen later, when Olori Ashley come back to Nigeria, una go do the DNA test, make una know where the problem from dey come. Make una know. Say e come even dey ask am say, what if the pikin na your own? Wetin you go come do? So is it not better for you to do the needful now than later? Or regret am? And they say Kabiyesi no dey hear Queen Naomi make e comot eye. Say anytime wey Queen Naomi talk something, say Kabiyesi go must wan listen to am. And Kabiyesi say e no like as Queen Naomi dey do. Say make she strong mind small, make she no dey dey nice to these people. Say these people no dey nice to am. We no come know whether this one na another Kabiyesi tactics. As we know now, we don already dey suspect say Kabiyesi dey use Queen Naomi for inside these things. Kabiyesi no really really dey serious for inside this matter. Because as king wey e be, e can decide say, ah, oya, na today, Tobi Philip, if you leave this palace comot with your pikin, just know say you don finish forever. Just dey go your house. If not, let's go and do this DNA test. If Kabiyesi command the DNA test say e go hold now, e go must hold. All these ones wey dey do now na just play. If Kabiyesi say na today e wan do this thing, e go do am. But Kabiyesi just dey do like say e wan do am, e no wan do am, e wan do am. E dey find who to blame for inside the matter. E go come put am. Oya, these women wey come back to the palace wey all of them carry back, Kabiyesi just dey happy that day. E dey smile from ear to ear. E no really be like who no like the part say these people don come back. And since they come back, him and them dey too. So wetin be your excuse again? Ah ah na. People say Kabiyesi dey hide im true intention, say all these ones wey im dey do na camouflage. Say Kabiyesi really like as these women don come back palace. E just dey blame Queen Naomi so that e go be like say na Queen Naomi na im dey scatter their two, whereas im know wetin im dey do. Because you no go tell me say im no know wetin im dey do na. Na him, na him be the person wey dey do all these things gogo. Say all these ones wey im dey blame Queen Naomi na just make e use am cover face. We no really know which one be which again, but they say Kabiyesi dey vex for Queen Naomi. Say make Queen Naomi no dey put mouth for inside these kind things again. Say make e no dey convince am to do this kind thing. Say e no like am. Say these women dey take advantage of the opportunity, dey do things, and Queen Naomi dey do like say she no dey notice am, and he doesn't like it. Wahala, wahala, wahala. Queen Naomi sef don talk say wetin she dey do, she just dey try dey do the right thing. She no want make Kabiyesi regret am in the future. Make she stop to dey do o. These people no even dey appreciate all the things wey im dey do for them. If na me, I no go dey do o. They are not appreciative of all the things you are doing for them. Wetin make you still dey do more? Wetin make you dey even involve in for inside these matters? You go just ignore them. Make dem do their thing, make dem do, make dem do. Anytime wey dem ready, make dem finish the case. Because, ah ah, what is my business? Una don talk say, Kabiyesi don talk say una no go come back to the palace until they do DNA test. Yes, una go try come back, make una dey do that one na, because that is just how e supposed to be. No be she suppose come dey beg for them. At the end of the day now, Ashley go come back, carry her for head again, start to dey fight her back to back. No be same Ashley wey call her for phone dey beg say make she forgive am. The next tomorrow now, she go start to dey fight her. Wetin their two dey drag, na only Ashley know sha o. But people don dey talk say make Queen Naomi comot hand for anything wey concern palace, make she leave them, make dem do their thing as they want am, make she no dey put hand for inside their matter again. We hope say she go listen to this one o. We hope. Whereas some people say e good as she dey talk the truth. She dey talk say she no dey carry herself put for mind. She no dey just put for mind say na me be this one, na me do this one. Make she just comot mind for man, concentrate on the good things, because children na really gift from God, and e no make sense say the pikin go suffer for wetin e no know about. No forget say all the story wey we dey come here, they are all alleged information as gathered from the internet. Na as I hear am o, na I say, ah, make I gist una as I still hear am. Na wetin I hear, dem talk say Kabiyesi don already dey vex say Queen Naomi dey put mouth for inside this thing, say Queen Naomi follow dey separate their two, because these women, once they enter palace, their own aim na to scatter, and na wetin Queen Naomi dey help them do.